إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله. Adapun kaum Sahrakhiyah, itu kah? Adapun kaum Sahrakhiyah, maka iktikad mereka itu, keyakinan mereka itu, apabila seorang hamba lamalah ia mangasih Allah Ta'ala, apabila hamba itu sudah lama ujarnya mencintai Tuhan, maka terangkatlah daripadanya amar dan nahi. Jadi kada perlu lagi amar ma'ruf nahi munkar. Dan adalah mereka itu mengharuskan bernyanyi, nah, membolehkan bernyanyi nang lagunya tadi membangkitkan birahi, malupaakan lawan Allah lah. Kemudian pulang mamalu rabbana dain barongsai, mungkin itulah bongsai kah, barongsai. Ada kalau bubuhan apa rajin barongsai itu wan Cina. Nah, dan mauri ini bajugit jar kita itu aja lah. Nah, jadi bajugit-jugit lah. Dan rabab artinya memainkan biola dan kecapi dan barang sebagainya. Artinya mereka ini membolehkan memakai alat musik nang oleh ulama kan berpendapat sebahagian itu hukumnya haram. Jadi kita masalah beda pendapat kada ikut. Nang penting tadi ada ulama nang mengharamkan alat-alat musik tersebut, tapi mereka ini membolehkan, bahkan membolehkan manari-nari, bajugit-jugit dan banyanyi-nyanyi nang lagunya tadi malah membangkitkan birahi. Nah, itu. Dan diharuskan mereka itu berbuat zina. Nah, kaum Sahrakhiyah ini membolehkan buat zina, naudzubillah min dzalik. Nah, ini mungkin terjadi nang di akhir zaman nih. Ya kalo? Nah, di doktrinnya bahwa kita sudah nikah hakikat, kita nikah napa jar batin. Nah, boleh lagi kita. Nah, itu tidak ada nang kaya itulah. Nah, tidak ada nang kaya itu. Mungkin pian mendengar aja akhir-akhir ini ada tuh berita nang kaya itu, ya kalo. Nah, cuman tadi nang perlu kita ingat, kalau di berita itu ada nang mengatakan itu adalah pengasuh pesantren berbuat nang kaya itu tuh. Tapi lihati aja, pesantrennya kada beizin. Bahkan tadi urang nang melakukan nang kaya itu jua maatasnamaakan tuan guru, nah ianya dukun jua jar. Nah, nang penting buat kita jangan sampai ada berita nang kaya itu lalu seolah-olah kita lawan pesantren tuh kada percaya lagi, lawan tuan guru tuh kada percaya lagi. Jadi ada segelintir urang nang cuman satu dua urang bebuat nang kaya itu, nang dipadahakan tadi umpamanya pengasuh pesantren, lalu semua pesantren tuh kada baik lagi, jangan. Itu hanya segelintir urang. Jadi jangan sampai tadi kita memvonis semua pesantren kaya itu. Itu sama aja pian di mana-mana ai. Nah, di oknum, misalnya di pejabat. Jadi jangan sampai tadi gara-gara ada pejabat nang sebahagian melakukan korupsi, lalu samuaan pejabat kada baik lah. Ada aja nang baik. Nah, itu memang sudah di mana-mana nang kaya itu. Nah, kaya itu jua tadi ada mungkin tadi lah di antara oknum nang kaya itu tuh. Tapi jangan kita memvonis samuaan kada baik, jangan. Sehingga tadi seolah-olah tadi pesantren tuh ditakuti lah. Padahal jangan tadi nah. Mun ada jua tuh nang kaya itu umpamanya. Nah, jadi mereka membolehkan berbuat zina dengan dalih tadi macam-macam. Nah, seperti apa tadi? Nikah hakikat, nikah batin, ya kalo, atau handak mentransfer ilmu misalnya supaya capat masuk ke dalam, misalnya yahnya dimasukakannya. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Tuhan melindungi kita, melindungi keluarga kita dan anak cucu kita sampai hari kiamat daripada berbuat zina tersebut. Dan pulang manyabung kah? Nah, manyabung, wala manyaung ayam, ya kah? Maka dinamai mereka itu Sahrakhiyah karena mengikut mazhab Abdullah Sahrakhiyah. Nah, ini pentingnya kita lah di setiap kampung itu atau di setiap langgar, di setiap masjid tuh ada pengajian nang memang di situ nang diajarkan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk mambintingi nih agar jangan sampai aliran-aliran keyakinan-keyakinan nang sesat nih masuk. Itu pentingnya kita ada pengajian dan diisi pulang pengajian tuh memang ajarannya Ahlus Sunnah wal, dan di daerah-daerah tuh memang harus ada pesantren. Nah, ini juga binting nih buat kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Minimal dulu kan kita sakaluargaan dahulu beraliran tadi, berkeyakinan sesuai dengan keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apalagi kita sudah di zaman akhir seperti ini. Jadi sangat penting kita lah, jangan sampai kita jauh daripada majelis, jangan sampai jauh daripada ulama, karena ini sangat penting buat kita di akhir zaman. Ini sedikit kita membicarakan masalah bahayanya berbuat zina inilah. Nah, jadi bahaya berbuat zina ini di antaranya hadis daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qal, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, aku pernah bertanya lawan Rasulullah, "Ayu dzambi a'zamu indallah?" Dosa apa nang paling besar di sisi Allah? Ya kan, dosa tu ada dosa besar, nang besar tu ada pulang nang paling besar. Kaina ada dosa kecil, tapi namanya dosa tetap kita kada boleh maanggap remeh. Karena bisa haja tadi dosa kecil itu gara-gara kita melakukan di tangah urang banyak, banyak nang manyaksiakan, jadi ganal jua inya. Atau melakukannya berulang-ulang, jadi ganal jua inya. Jadi intinya napa? Jangan pernah kita maanggap remeh urusan dosa. Karena di dosa itu ada letak kemurkaan Allah. Kita kada tahu. Nang kita anggap dosanya kecil, nang kita anggap dosanya biasa, tapi Allah murka, maka menjadi penghalang kita untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaitu jua di kabaikan itu ada di situ ridhonya Allah. Jadi sekecil apapun perbuatan baik kita kada tahu. Yang mungkin kita anggap kecil, tapi Allah ridha, itu bisa menyebabkan kita masuk surga. Jadi intinya nang baik digawi, nang kada baik dijauhi. Nah, jadi Ibnu Mas'ud mananya lawan Rasul, dosa apa yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qal, Nabi menjawab, "Antaj'ala lillah nidda wa huwa khalaqaka." Ujar Nabi, dosa nang paling besar di sisi Allah yaitu angkau jadikan sekutu bagi Allah. Padahal Allah menjadiakan kamu, ya, jadi kita musyrik. Nah, musyrik itu dosa nang paling besar itu. Kemudian Abdullah bin Mas'ud nanya lagi, "Inna dzalika la azimun." Ya, memang jar sidin, dosa musyrik itu memang luar biasa besarnya di sisi Allah. Lalu jar sidin, "Summa ayun." Napa lagi? Sesudah musyrik, sesudah menyekutukan Allah tu dosa apa lagi nang paling besar? Ujar Nabi, "Antaqtula waladaka makhafata ayyat'ama ma'aka." Ikam bunuh, jar Nabi, anakmu karena ikam takutan inya makan sama-sama kamu. Nah, mambunuh anak saurang dengan alasan takutan kena umpat makan lalu rejeki saurang bakurang. Naudzubillah. Padahal masing-masing anak, masing-masing urang tu kaluar ka dunia itu mambawa rekening masing-masing dah. Artinya sudah ada kapling-kapling rezekinya masing-masing, sudah ada. Jadi jangan pernah khawatir. Makanya orang bahari itu banyak anak, banyak rejeki. Wahini tabalik sudah. Banyak anak ngalih maurusi. Inya sudah membuat tabungannya masing-masing, bahasa kita nih. Nah, karena sudah masing-masing diatur Tuhan, ditentuakan, ditetapakan Tuhan rejeki. Nah, jadi kalau dibunuh tadi anak dengan alasan takutan kalau inya umpat makan, rejeki kita bakurang, dosa besar. Naudzubillah min dzalik. Nah, termasuk itu nang, artinya nang ngaran mambunuh ini kan, misalnya walaupun dalam kandungan tapi sudah berbentuk anak, digugurakan, diaborsi misalnya, tapi sudah berbentuk anak kan. Nah, artinya mambunuh jua ngarannya tuh. Lah, kemudian qultu, ujar Abdullah bin Mas'ud, aku nanya lagi lawan Rasul, "Summa ayun," kemudian setelah membunuh itu apalagi dosa nang besar? "Antazniya halilata jarika," bahwa engkau berzina lawan perempuan tetanggamu. Tetangga jadi palarnya, apalagi orang jauh. Tapi kadang-kadang rumput tetangga lebih hijau pang lah pada rumput saurang. Tapi diparaki nah hijau, ternyata palsu jua. Naudzubillah. Nah, itu dosa nang terbesar nang ditanyakan oleh Abdullah bin Mas'ud kepada Rasulullah. Jadi termasuk napa tadi? Zina. Kemudian daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la yukallimuhullah yaumal qiyamah." Ada tiga kelompok, ada tiga macam nang kada dipandiri Tuhan kena pada hari kiamat. Wala yuzakkihim, dan Allah kada mambarasihi awan mereka. Artinya urang ni kada diherani Tuhan dan kada dibarasihi Tuhan mereka daripada dosanya. Wala yanzuru ilaihim, dan Allah kada memandang kepada mereka dengan pandangan kasih sayang. Walahum adzabun alim, malah bagi mereka tu adab yang sangat pedih. Siapa nang tiga tu? Syaikhun zanin, urang nang sudah umur, nang sudah tuha, masih ja lagi bezina. Ini namanya tua-tua kaladi nih. Makin tua makin gatal. Naudzubillah. Seharusnya nang tuha nih bebau tanah dah awak. Sadar, saurang kada lawas lagi mati, ampih lagi gawi nang itu. Ya sebujurnya anum tetap ai jua kada boleh. Cuman kan kaliwatan nih, kalau nang anum barangkali darah muda ya kalau. Artinya mun nang tuha masih gawian nang kada baik, apalagi nang anum. Nah, naudzubillah lah. Kemudian siapa lagi? Wa malakun kadzabun kah? Nah, dan lagi malikun lah. Dan lagi raja atau pejabat atau pemimpin nang katuju badusta. Jadi pemimpin, jadi pejabat, jadi atasan, tapi badusta terus di mana-mana. Iya. Nah, ini juga nanti di hari kiamat Allah kada mahirani, Allah kada memandang dengan pandangan kasih sayang, dan bagi mereka tu azab yang sangat pedih. Allah itu bila memandang kepada seseorang dengan pandangan kamurkaan, itu muha nang dipandang Allah tu hancur. Nah, jadi nang kita harapkan tu kan pandangan, tatapan kasih sayang dari Allah. Sebab bila Allah memandang kita dengan kasih sayang, surga kita, bahagia pacangannya kita. Tapi kalau orang tu dipandang oleh Allah dengan pandangan kamurkaannya, muka urang nang dipandang tu loloh pian dagingnya. Nah, ini luar biasa dahsyatnya lah kamurkaan, pandangan kamurkaan Tuhan. Kemudian yang ketiga, wa ailun mustakbirun, orang pakir tapi sombong. Ha, ini kaliwatan nih lah. Kalau sugih sumbung barangkali karena kasugihan, bakuyu ai sidin. Nah, banyak pang beisi tabungan, banyak beisi duit, banyak beisi itu, beisi ini, barangkali jadi sombong tuh karena memang sidin banyak beharta. Tapi tetap ya kada boleh. Ini nang parah nih, miskin, pakir, ya sombong. Naudzubillah. Jadi iblis itu lawan orang kaya sombong, iblis suka. Iblis senang. Tapi lebih senang lagi miskin sombong. Wah, jar iblis, cocok banar nang ini. Nah, bisa aja kalau si miskin nih bainjam katuju lawan orang, minjam mobil orang, minjam kendaraan orang, napa-napa bainjam, tapi nang itu diagakakannya, disumbungakan. Padahal iya kurang. Ampun orang. Nah, ini tiga. Kemudian lagi dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "May yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi tadammantu lahu al jannata." Ujar Nabi, siapa manjamin bagi aku kawa manjaga nang di antara dua rahang, mulut, dan nang di antara dua kaki, kehormatan. Siapa, jar Nabi, manjamin bagiku, urang tu kawa manjamin mulutnya, kawa manjamin kahurmatannya dari nang kada baik, maka, jar Nabi, aku manjamin bagi urang itu surga. Karena kabanyakan urang masuk surga karena lidah. Kebanyakan masuk neraka kaya itu. Kabanyakan urang masuk neraka tuh karena lidahnya kada dijaga. Kaya itu jua kabanyakan masuk neraka karena kahurmatannya kada dijaga. Nah, kada dijaga. Ada jua nang kaduduanya. Mulut nang itu kada dijaga, nang itu kada dijaga jua. Nah, naudzubillah min dzalik tadi. Tapi kalau urang tu manjamin, kawa manjaga, aku, jar Nabi, manjamin masuk surga. Itu manandakan pian manjaga nang dua tu susah. Nah, manjaga nang dua tu susah tadi. Nah. Kemudian diriwayatkan lagi. Nah, belum lagi. Kemudian qala Ka'ab li Ibnu Abbas, qala Ka'bun li Ibnu Abbas, berkata Ka'ab bagi Ibnu Abbas radhiyallahu anhum, lah, ujarnya Ka'ab, "Idza ra'aitumul waba qad fasya," apabila kalian melihat nih, Bala bencana itu di mana-mana sudah terjadi. Jadi bala, musibah, bencana, napa-napa kah bentuk bencananya, itu kalau sudah di mana-mana terjadi, fa'lamu anna zina qad fasya. Maka itu penyebabnya, ketahuilah olehmu, itu menandakan perbuatan zina itu sudah dilakukan di mana-mana. Sudah nang kada, apa jar kita, banyak nang kada supan lagi melakukan perbuatan zina. Dan itu sudah tanda akhir zaman. Tanda akhir zaman tuh banyak sudah orang melakukan perbuatan zina, bahkan nanti ada nang sampai kada basusupanan lagi melakukan perbuatan tersebut. Nah, lalu bala, musibah, bencana terjadi ya di mana-mana. Ibarat orang baulah kopi itu ya kalo, ada aja pang gulanya, cuman kebanyakan kopinya pian pahit jua. Ada itu tuan guru berdoa ai tarus sidin, cuman kada kebendungan tadi, gulanya dikit, kopinya banyak, tatap ai pahit tadi. Nah, inilah. Kemudian waruwiya an ba'di sahabah, diriwayatkan lagi daripada sebahagian sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, annahu qal, iyyakum wa zina, takutilah olehmu akan perbuatan zina. Fa inna fihi, karena di perbuatan zina itu sitta khisalin, ada anam macam nang kada baik akibat babuat zina itu nah. Ada anam macam kena nang kada baik. Salasatun fid dunya, tiga macam di dunia. Napa tiga macam nang di dunia tu? Wahiya nuqsanun fir rizki, yakni tadhhabul barakatu min rizkihi. Nang pertama tadi, akibat orang berbuat zina itu rajakinya tu kada beberkat. Jadi sebanyak apapun diberi Tuhan inya, karena inya urangnya bezinah gawian, itu akan habis begitu haja, karena kada beberkat. Jadi rajakinya tu kada beberkat. Banyak Tuhan beri tapi kada beberkat akibat berbuat nang kaya itu. Nang kedua napa? Yasiru mahruman minal khairat. Dia menjadi orang nang tertegah daripada kebaikan. Tertegah daripada buat kebaikan. Jadi rupanya efek akibat dari berbuat zina itu kadada lagi hatinya handak berbuat baik. Kada tabuka lagi hatinya handak berbuat baik, sehingga menjadi orang nang tertegah dari segala kebaikan. Kemudian yang ketiga napa? Yasiru baghidan fi qulubin nas. Jadilah ia dimarahi oleh manusia. Orang mun tahu gawian sidin nang kaya itu, marah orang. Kenapa? Ini akan maundang bala, akan maundang bencana. Naudzubillah. Itu nang di dunia. Kemudian wasalasatun fil akhirah, ada tiga nang di akhirat. Pertama, ghadabur Rabb, marah Allah. Lah, marahnya Allah nanti. Kemudian syiddatul hisab, hisabnya nanti, perhitungannya luar biasa payahnya, susahnya. Kemudian yang ketiga, ad-dukhul finnar, dimasukakan ke dalam api neraka. Wahiyallati sammahullahu ta'ala an-naral kubra, malah apinya nang disiapakan di neraka untuk orang penzinah itu ngarannya api yang besar. Naral kubra, api yang besar. Nah, ini bahayanya nang di akhirat. Jadi di dunia ada bahayanya, di akhirat pun ada bahayanya. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqul, ujar Sayyidina Umar, la takhluwanna bimra'atin, janganlah kamu baduaan lawan perempuan. Jangan baduaan. Walau kunta tuhaffizuhal Qur'an, walaupun ikam baduaan lawan bibini itu, ikam sedang malajari inya mahapal Quran. Jangan jua. Guru ngaji nih, malajari urang mahapal Quran, tapi nang dilajari bibini baduaan, jangan. Apalagi malajari nang bahasa Inggris, ha. Kalau pang tadi, kada ja, aku malajari Quran lawan inya, aku malajari mahapal Quran, bujur. Itu hantu ganal. Ya kalo, kada kawa manjamin biar nang itu nang dilajari, bisa jua. Nah, ya nang guru ngaji, guru ngaji itu ya tuh. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini bahayanya pian kalau kita kada beilmu. Pintu terbesar iblis untuk manggoda kita jahil. Bila orang tu jahil, itu peluang terbesar, pintu terbesar iblis manggoda kita. Namanya aja bungul. Kalau orang jahil tu di tangan syaitan seperti bula. Terserah inya kaya apa manggunaakan. Kaya pamain bula tadi, bula tu di depan, kamana haja manandang Bebas. Nah, oleh karena itu jangan pernah kita mamalihara bungul. Biasa Banjar aja kita. Ini bungul disayangi banar. Oleh karena itu kita supaya jangan bodoh, supaya jangan bungul, belajar. Nah, itu pintu terbesar. Nang kadua, pintu terbesarnya iblis manggoda manusia napa ya? Takutan pakir, kada tarima pakir. Lalu ai tadi, aku kada hakun pakir, aku harus bacari, aku harus bausaha siang malam. Nang penting aku sugih, halal haram kada diperdulikan lagi, nang penting sugih. Nah, ya lalu ai jadi. Jadi nang dua ini peluang terbesar. Nah, maka karena itu supaya kita jangan bodoh belajar, supaya jangan takutan pakir tadi, hiduplah kanaah. Ini luar biasa pian bila sudah nang dua ni ada di diri manusia, jangan dua, satu aja, bahaya banar sudah itu. Naudzubillah min dzalik. Jadi jangan pernah kita merasa di parasaan tu takutan fakir. Arti takutan di situ kada manarima. Nah, memang syaitan tu kan tadi mambisiki, "Uma jar syaitan ikam kaini aja kabawa umuran." Nya mulai kaya itu hulu. Kadang-kadang laki bini itu, ujar nang bini abahnya, "Lawasnya pang sudah kita kawin. Kadada parubahan jua dalam hidup." Jadi ujar nang laki, "Tahulah ikam luku sial." Nah, mulai dah tu. Ujar nang bini, "Aku kada sial. Pian kalu sial. Buktinya bubuhan pian dada nang sugihnya." Han ya kalo. Akhirnya lu bakalahi ya kena di rumah tangga itu. Ribut di rumah tangga. Kenapa tadi? Pertama mungkin badudua bungul jua orangnya. Jadi kada tarima hidup nang kaya itu. Dan perlu kita ingat, jangan pernah kita nganggap pakir tu hina. Jangan. Itu manusia aja mungkin memandang, menganggap bila susah tu hina. Enda. Nabi sudah mengatakan, "Al-faqru karamatun minallah." Kepakiran tu jar Nabi suatu karamah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, suatu kemuliaan. Nang jelas dulu, kalau kita tu susah hidup, kita kada terlalu banyak pian nang dipikirakan. Rumah kada takunci aja, jendela kada apa-apa ai. Umpamanya kada takunci tuh, sabab bila maling naik, nyasal inya naik. Napa jadi nyasal? Dada nang diambil. Coba mun kita banyak baharta, banyak basimpanan, buh kada kawa kada, sebelum guring tuh semua dikontrol dahulu. Itu pun kalau sudah dikontrol jua masih ada was-was. Maka wahini musim maling ja. Tapaksa manya kita bagilir guringan. Han, bagilir guringan kaya apa? Bagilir tidur. Itu secara anunya dulu lah. Nang jelas kita di akhirat kita kada panjang hisab, kada banyak nang diperhitungkan. Karena harta itu bagi manusia ada tiga. Ada harta nang jadi pahala buat inya. Artinya inya ni diberi oleh Allah harta, malulu harta tu digunakannya untuk bekalnya di akhirat. Ada pian orang nang kaya itu? Ulun lah mandangar nih, Guru Bermawi lah bakisah, Guru Isara, Guru Bermawi bakisah. Nah, jadi waktu Said Alwi Al-Maliki, kita tahu kan, Maliki itu luar biasa orangnya, kitab aja sidin berapa banyak mancitak, karena orang datangan, apalagi tuan guru datang, bari tarus kitab tuh. Bahkan ada kisah kan, orang maantar jemaah ke pengajian atau ke majelis atau ke pasantren sidin, tukang ujik nih jaka biasa kita, itu duit di depan pintu tuh bebas aja berapa handak maambil. Berapa handak maambil, cuman ya tukang ujik bapaham-paham aja, kada mangukut pang semuanya. Artinya begitu sidin beduitnya luar biasa. Sakalinya jar Guru Marbawi, manakah sidin mana kisah, wallahu alam lah. Sakalinya jar sidin di zaman itu banyak orang-orang sugih nang masih pahamnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang orangnya juga senang dengan para ulama, itu dimimpikan ketemu Rasulullah. Lalu jar Rasulullah tu bapadah, "Tolong tuh, bantu nah cucuku tuh nah." Sebab inya dipilih oleh Allah untuk menampakkan, menzahirkan, menjaga ajaran Rasulullah. Kan bisa jadi pian kaya itu. Nah, jadi orang nang sugih tadi hartanya ngarannya jadi pahala. Karena ada nang maarahakan. Jadi harta tu ada nang jadi pahala. Nang kadua, ada orang diberi harta hanya untuk memperpanjang hisabnya aja kena di hari kiamat. Memperpanjang perhitungannya aja hari kiamat. Ya memang namanya harta kita kan kita boleh ai. Handak pian beli apa haja, karena duit pian. Handak pian gunaakan untuk makan nang kaya apa haja nyamannya, boleh-boleh, karena duit kita. Ya kalo? Beli kendaraan, beli rumah, bahkan beli pesawat misalnya nih. Kan duit kita, boleh-boleh aja. Cuman nang perlu kita pikirkan, apa jar Tuhan? Summa latus'alunna yauma idzin anin na'im. Setiap kenikmatan yang kamu rasakan, itu akan diminta pertanggungjawaban. Makanya luar biasa. Artinya secara syariat dulu kan kita dibolehakan karena harta kita, karena ampun kita. Cuman kita harus siap untuk mempertanggungjawabkan. Nah, makanya tadi kada hakun sidin bepanjang-panjang hisab, kada mau sidin nang kaya itu hidup. Nah, nang katiga ada harta tu malah menjadi bencana lawan inya, menjadi siksa lawan inya. Kenapa? Karena digunakannya hanya untuk berbuat nang kada baik. Nauzubillah min dzalik. Jadi perlu kita sadari, urang nang diberi Allah harta, seolah-olah Allah tu baucap, "Ni jar Tuhan ikam kuberi harta lah, tapi ingatakan di hartamu tu ada sebahagian kecil hak urang lain." Makanya Islam mewajibakan zakat 2,5%. Supaya kita napa, jangan sampai gara-gara tamakan hak urang nang kaya itu sengsara kena di akhirat. Nauzubillah min dzalik tadi. Nah, kemudian perlu lagi kita ketahui lah, lizina samaratun qabihatun. Orang nang berbuat zina itu akan memetik kena buah nang kada baik. Apa ya kalau bahasa kita tuh? Jinah itu adalah hutang. Nah, jinah itu hutang. Lah. Nah, salah satu bukti, salah satu contoh nih. Jadi dahulu ada raja, lah. Raja ini mengetahui bahwa zinah itu akan membuahkan nang kada baik terhadap keluarga nang akan datang. Ya tadi biasanya apa? Zinah itu hutang. Nah, artinya kemungkinan nanti di antara keturunan nang ke depannya itu bisa ada nang menuruti perbuatan kaya itu. Namanya zinah hutang tadi lah. Nah, lalu di waktu itu ada seorang raja nang mengetahui kisah nang kaya itu tuh. Nah, lalu sidin arada tajribatah, sidin handak mauji kebenaran itu. Bujurkah bahwa perbuatan nang kada baik, terutama tadi zina, itu akan dibayar nanti, artinya hutang. Kama tadinu kadzalika tudan nih. Lah, lalu sidin handak membuktikan kebenaran tersebut, disuruhlah anak perempuan, putri nih. Namanya putri ya kalau anak raja, bungas kada? Ah, bungas. Disuruhlah anak perempuan ini keluar pada rumah. Tapi ada pang nang mengawani. Nah, maka namanya putri ini wakanat ghayatan fil jamal, urangnya pambungasnya. Ghayatan fil jamal, pambungasnya, namanya aja anak raja. Lah, urangnya pambungasnya, anzalaha ma'amra'atin. Jadi oleh raja ini anak nang bungas tadi disuruh turun pada istana, nah, dikawal dengan seorang perempuan biasa. Bukan perempuan nang pengawal nang di istana nih, tapi pengawalnya ini perempuan biasa aja, bukan pengawal di istana. Wa amaraha alla tamna'a ahadan aradat ta'aruda laha bi aisya'in sya'a. Jadi ujar raja bilang lawan nang mangawal nih, ikam lah jangan malarang seseorang nang handak beparak lawan anakku nih, jangan dilarang. Dan ikam bawa aja anakku nih jalan-jalan. Hari ini nih, siapa aja handak beparak, kalau wahini napa ngarannya, handak beselfie nih. Nah, jaka wahini itulah, siapa aja handak beselfie, handak befoto, jangan dilarangnya. Sebab ini hari ini kubibaskan anakku nih untuk bejalan ja, jalan. Jadi jangan dilarang. Nah, summa amaraha bi kasfi wajhiha. Jadi ujar raja, bukanakah cadarmu? Buka cadar. Nah, buka cadarmu lah, wa annaha tatufu biha fil aswaq. Jadi si pengawal tadi disuruh membawa ini putri keliling pasar. Namanya pasar kan banyak orangnya. Dibuka pulang cadar. Lah, lalu ulih nang mangawal ni famtasalat. Apa nang disuruh dijunjungnya ai. Nah, falamma fama marat biha ala ahdin illa wa atraqa ra'sah anha hayatan wa khajala. Orang tahu ini anak raja, ini putri raja. Maka tidak maliwati ia akan seseorang kecuali orang nang dilewati itu betunduk berataan. Kadada nang waninya manatap. Betunduk. Padahal jar raja tadi bilang lawan pengawal, pokoknya bila orang handak beparak, handak befoto, jaka biasa kita wahini tuh, jangan dilarang. Cuma orang takutan. Nunduk barataan nah, malu dan rasa takut karena ini putri raja. Nah, falamma tafat biha al-Madinah kullaha, sudah keliling kota, bukan di pasar lagi, keliling kota sudah. Sudah keliling kota, artinya takuliling di bahasa kita nih. Namun tidak ada satu orang pun nang berani memandang kepada putri raja ini. Kada ada nang wani memandang, apalagi menyentuh. Memandangnya kada wani. Barataan urang menundukkan pandangan karena tahu ini putri raja. Nah, barataan menundukkan pandangan, tidak ada satu urang pun nang berani. Hatta qarubat biha min daril muluk, begitu sudah parak istana, parak sudah istana. Lah, lituridad dukhala, kan handak masuk sudah. Nah, handak masuk dah ke istana, parak sudah lawan istana, handak masuk dah. Tiba-tiba datang seorang laki-laki menangkap atau mamigang ini anak raja, wa qabbalaha, langsung mencium. Wah, langsung mencium. Summa dzahaba anha, imbah mencium kabur lagi. Rupanya saikung ni nikat nih. Waktu di pasar, wah, mamandangnya kada wani. Keliling kota, dede nang wani. Sakalinya begitu sudah parak dengan istana, handak masuk sudah, ada satu orang nang berani mendekat, mamigang dan mancium. Fa adkhalatha alal mulki, maka oleh si parampuan nang mangawal tadi bawai masuk sudah, lalu ditakuni oleh raja, fasa'alaha amma waqa'a, ditakuni, napa nang terjadi lawan anakku sewaktu keliling-keliling tadi. Nah, dikisahakan ai oleh pengawal ni, Masya Allah raja, kadada satu orang pun di pasar, bahkan di keliling kota nang kami kelilingi itu kadada orang nang berani memandang aja kada wani. Memandangnya kada wani, apalagi menyentuh anak pian. Cuman raja, begitu tadi kami sudah dekat dengan istana, tiba-tiba ada orang nang berani mendekat, mamigang dan mancium lawan anak pian. Begitu raja mendangar anaknya dicium, handak masuk istana tadi, fasajada lillah syukran. Sidin sujud kepada Allah sebagai tanda syukur. Napa maka sujud? Alhamdulillah, jar sidin, saumur hidupku memang pernah terjadi aku mancium urang tu sakali. Nah, sidin suah cium urang sakali. Nah, jadi bayar Tuhan nih, anaknya dicium urang. Ah, hati-hati pian ingatakan nah itu. Nah, iya tadi nih, nah hutang nih pian. Makanya raja itu bersyukur kepada Allah karena alhamdulillah selama hidup melakukan nang kada baik, artinya mancium urang tu sakali suah. Dan dibayar Tuhan dah, anaknya dicium. Jadi raja kada menuntut apa-apa, kada menghukum apa-apa. Artinya raja membuktikan, oh dasar bujur. Perbuatan baik itu ada buah nang kada, perbuatan nang kada baik tu ada buah nang kada baik nang akan diterima oleh keturunannya nang akan datang. Tapi mudah-mudahan ai lah dengan taubatan nasuha, umpanya urang nang pernah melakukan tu, mudahan ai Tuhan kada manimpaakan nang kaya itu tuh. Nah, masya Allah luar biasa lah bahayanya. Nah, makanya tadi bagus kakanakan atau bayi itu habis inya lahir kan kita bacaakan inna anzalna di ubun-ubunnya. Nah, sakali kah tiga kali kah, mudah-mudahan dipalihara. Nang bagus lagi sampai 100 kali bacaakan di ubun-ubunnya, pigang ubun-ubunnya, bacaakan inna anzalna itu, insya Allah ini anak saumuran dipalihara Tuhan daripada berbuat zina tadi. Nah, itu bisa aja lah usaha kita nang kaya itu tuh. Kalau inya sudah urang tu terlanjur babuat nang kaya itu, handak maampihi ngalih banar. Ada jua di antaranya ulama, surah inna anzalna tu ditulis jadi piring putih. Kemudian dilebur dengan air lalu diminumakan dengan niat mudahan hati urang ni kada handak lagi babuat zina tadi. Nah, mudahan dipalihara Tuhan ja kita barataan lah. Nah, itu sedikit kita menyimpang tadi tentang bahayanya urang nang berbuat zina tadi. Nah, hanyar kita ke kitab fikih pulang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 35 ya kah? Ijarah, yaitu siwa. Nah, ini namanya Islam tuh kan, syariatnya itu mengandung kemaslahatan. Apa haja itu samuaan ada aturan, ada ilmunya. Makanya kada boleh kita manggawi apapun lamun kada tahu di aturannya, mun kada tahu di hukumnya. Bisa tasalah kita. Lamun kita sudah belajar, tasalah itu nyaman haja pian babulik karena tahu. Makanya urang bailmu tu mun inya tasalah, nyaman bubulikannya karena inya tahu caranya. Tapi kalau urang bodoh, salah, baumuran ai salah. Inya kada tahu. Bahkan inya saurang salah aja kada tahu karena kebodohannya tuh. Jadi baik beilmu jua. Umpamanya tasalah sidin, mudah akan kembali. Ada kalu kisahnya bahari tuh, sering kita mendengar lah. Ini urang kada beilmu, tapi katuju beibadat. Katuju beibadat. Tapi kada beilmu. Suatu malam ada urang mantis nih, mangaku nang mantis ni jadi Tuhan. Oh si anu, aku Tuhanmu. Mulai saat ini ikam kada usah lagi beibadat karena surga sudah kujamin. Uma sidin besok himung, kada handak lagi beibadat karena jar Tuhan datang lam tadi. Nah, kada beilmu. Nah, samantara ada di tempat lain urang tu beilmu, cuman gawian masih maksiat, masih bisa mabuk, tapi beilmu. Begitu urang nang mauji mantis ni mandatangi, ngaku jadi Tuhan, bawaakannya parang. Kapungnya, ikam jarnya ngaku Tuhan, bepadah Tuhan, aku bahari belajar. Tuhan tu mukhalafah lil. Han, ya kalo? Nang ngaran sidin ada ilmu, pian kada kawa dikalabui. Ada nang tadi kada beilmu, kawa dikalabui. Han, jadi, ya kalo, kada baik urang nang beilmu tu dahulu gawian, ada haja kena waktunya babulik. Insya Allah tuh. Tapi mun urang kada beilmu, pian, kada baik, kada baik ai saumuran. Kayapa handak babulik, inya haja kada tahu. Jadi nang penting beilmu dahulu kita. Nah, ya mudah-mudahan tadi begitu beilmu, maamalakan terus menerus baik. Itulah mudah-mudahan tadi lah. Nah, siwa, jika Abdullah tidak mempunyai mesin jahit, ini contoh. Jika Abdullah kada mempunyai mesin jahit, sedang dia Abdullah perlu bekerja menjahit. Nya parlu bekerja, cuman mesin jahit kada punya. Maka ia datang kepada orang yang mempunyai mesin jahit. Katanya Abdullah, "Bolehkah saya pakai mesinmu ini sabulan lamanya dan saya bayar kepadamu misal 100 rupiah?" Lalu dijawab oleh yang punya mesin tadi, "Boleh." Nah, yang demikian itu dinamakan ijarah atau siwa. Kan ada aturan kalo, bepadah dulu, betantu pulang, berapa hari atau berapa minggu atau berapa bulan. Nah, siwanya pulang berapa ditentuakan. Ada ilmunya kalo? Kada tahu pakai aja tuh. Bepadah kada mamakai. Kena mambulikakan tadi, rusak kah pulang. Nah, itu namanya siwa. Nah, siwa boleh asal kaya itu caranya. Nah, ini contoh aja pian mesin jahit. Bisa lagi nah lain. Nah, ada urang beisi bica. Ada nah handak mambica, tapi kada beisi bica. Datanginya ampun bica. Bisakah bica pian tu aku pakai sabulan atau satahun? Nah, dengan siwanya setiap bulan sekian. Ujar ampun bica, silahkan. Nah, iya tuh. Jadi ada sudah akadnya lah, ada ijab kabulnya nih. Nah, jadi itu contoh aja tadi lah. Kias aja ke pian lawan lain tuh. Kias aja. Nah, kemudian datang seseorang pulang membawa kain kepada Abdullah tersebut. Nah, karena Abdullah sudah menyewa mesin jahit, lalu ada orang membawa kain ke tempat Abdullah tadi. Kata orang membawa kain ini, "Bikinkan kain saya ini baju, dan saya bayar kepadamu 50 rupiah." Kata penjahit, ujar Abdullah nang sudah menyewa mesin jahit, "Ya, ini dinamakan ijarah juga, sama jua atau upah aja kita." Hah? Ya, jasa. Nah, cuma tadi urang tu membawa kain. Artinya sudah punya kain, dibawa ke tukang jahit. Lalu di situ kan betakun kah tahu upahnya. Nah, begitu betakun bisa aja betawaran. Sudah sepakat, itu namanya tadi ijarah jua, artinya upah. Tapi kalau nang datang ni kada membawa kain, langsung ka situ urangnya, "Nah, aku ulahakan baju, kainnya nang kaya itu nah." Berarti si tukang jahit nang manukarakan kain, nang manyadiaakan kain, diukur tadi bajunya. Begitu jadi, nah itu kada upah ngarannya. Harus nang inta ulahkan baju itu akadnya jual beli itu. Nah, kutukari baju ikam nih, tabuat tu sudah upah maulah. Sekian. Mun kada kaitu, kada boleh. Karena nang datang ni kada membawa kain. Kalau nang bawa kain tadi upah. Kalau nang kada membawa kain namanya membeli, tapi lewat si tukang jahit. Han agama begitu luar biasa maatur. Maka bila inya akadnya tu salah, napa jadinya? Barang tu kada halal. Mun kada halal, kayapa dibawa sembahyang? Nah, ini bahayanya kalau kita kada bailmu. Mun urang bailmu tahu sidin, oh kada bisa, harus kaya ini. Nah, dan hukumnya itu harus boleh jika lengkap syarat-syaratnya, malahan sunat termasuk tolong manolong. Nah, termasuk tolong manolong itu. Nah, nang kaya basisiwaan di tolong manolong. Alhamdulillah nang kada punya lalu bisa manyiwa lawan urang nang punya, lalu ada gawian. Cuma tadi harus ditantuakan sudah siwanya barapa. Nah, soal bayar tu bisa ai kena nang saban hari kah bayarnya. Setornya nih, nang sakali sabulan kah. Ada ja pang jua tadi, kaya baja tumpangan, sakit jar. Bah jar nang ampun mobil, marah dahulu, kada usah bayar. Mun sakit, soalnya sakit kasasakan. Kabanyakan tumpangan. Malah bio pula sih. Nah, ini boleh jar sidin kalau lengkap syaratnya malah sunnah, sunnah malah. Ijarah ini ialah akad atas manfaat yang dimaksud lagi dimaklum yang harus dipindah lah dengan pembayaran yang ditentukan. Jadi rukunnya itu lima perkara. Pertama, yang manyiwaakan. Kemudian nang kedua, yang manyiwa. Kemudian yang ketiga, bandanya. Kemudian yang keempat, siwanya. Kemudian yang kelima, lapas akad dari keduanya. Nah, itu lah, itu rukunnya. Dan pulang syarat-syaratnya itu, pertama diketahui oleh keduanya lama masanya, tahu timpunya, nang sabulan kah tadi, nang berapa minggu kah, atau nang berapa bulan kah, tahu sudah lama waktunya tadi, saminggu atau sabulan. Dan kamana dipergunakan barangnya itu, tahu kamana menggunakan. Jadi jangan jaka ditakuni pian, kami nyiwa mobil pian ya, berapa sabulan, siwanya berapa sakian, soalnya pakainya merampok. Naudzubillah. Nah, jadi masalah kaina. Takuni, ni sini situ manyiwa mobil buat apa? Nah, ya kalo soal inya badusta itu kada ada urusan kita. Nah, cuman mun kita kada batakun, kesalahan kita. Ternyata siwa akalan buhan perampok ya kalo. Nah, makanya sidin kamana dipergunakan barang itu agar kita lamun tahu pacang digunakan nang kada baik, jangan kita menyiwakan. Kalau kita tahu barang nang disiwaakan itu pacang digunakan nang kada baik, lalu kita siwaakan, maka kita sama-sama babuat dosa. Nah, sama pada badosa, naudzubillah pian lah. Kalau wajahnya imbah ditakuni, ni pian-pian ni manyiwa mobilku ni gasan apa? Ujarnya gasan merampok. Kita siwaakan jua, merampoknya badosa kita. Karena manolong inya babuat maksi. Naudzubillah. Iya. Ini aja. Nah, kemudian yang kedua, diketahui kadar siwanya. Jadi tahu kadar siwanya, nyaman kada barucau lagi imbahnya. Ini sama jua pian kita naik ojek, naik taksi, betakun dahulu. Pian handak naik ojek ke mana? Ke Sanakin. Betakun dahulu lawan tukang ojek, ke Sanakin berapa? 10.000. Soal bayarnya kada apa-apa di sana. Nang penting sebelum naik betakun dulu. Itu hukumnya. Jangan tahu naik betakun kada. Sakali datang ke Sanakin berapa? 20.000, muha aja. Larang banar, kada tahu pada Pertalite naik kah? Pertama naik. Jadi betakun dahulu. Nyaman kaina di sana kada lagi terjadi sesuatu nang misalnya kada baakuran. Soal bayar kada apa-apa. Di mana kah bayarnya? Nang penting sudah tahu. Nah, itu cara Islam tu maatur lah. Itu cara Islam tu maatur. Jadi betakun dahulu. Nah, kalau ke situ berapa, ke situ berapa tadi lah. Nah, kalau makan minum di warung tu kan itu hukumnya mu'tad aja kita. Artinya karena itu sudah kebutuhan, kebiasaan sehari-hari. Nah, umpamanya kita kada betakun, langsung aja anggaplah mu'tad ya kalau saling bari mambari aja tuh. Tapi lebih bagus mun handak betakun. Ini berapa harga wadai sabuting? Nah, jar urang saanu. Tih berapa sacangkir? Jar urang saanu. Nah, lalu baakad. Nah, imbah itu umpat duduk itu di kursi pian. Nah, talalu riput aja kalau lah. Tapi bagus pian. Bagus gitu. Betanda sidin perhatian banar agar jangan sampai tadi di dalam muamalah tuh ada sesuatu nang kada diridai Allah. Ya kami jar guru bahari, kisah Guru Sekumpul bahari tulak ka Basirih kah? Naik parahu. Nah, ada urang bajual soto jar sidin. Di antara kawan kami ini kan begitu minta ulahakan soto sekian mangkok, begitu sudah samuaan, nah jar sidin lah, kutukari berapa harga nang samuaan nih, bayar. Bah, jar Guru Sekumpul, bagus banar urang nih han. Ya kalo, bagus banar urang nih, artinya belum makan dimakan diakatakan badahulu. Bagus itu. Nah, cuman mun kita tadi anggaplah muatat mun kada maka itu tuh. Tapi bagus ja mun kaya itu tuh. Bagus tadi lah. Nah, kemudian panyiwa itu adalah atas amanah. Jadi amanah inya barang nang disiwa tadi, tidak mangganti atas binasanya banda siwaan itu, malainkan dengan sengajanya dan, maka jadi sengaja inya mamakainya tadi kan. Nah, malabihi daripada nang ditantuakan. Atau inya tadi malatakkan barang tu sambarangan sehingga lalu hilang. Berarti kan ada kataksiran, ada kelalaian dari panyiwa, maka wajib ganti. Tapi kalau inya tadi bagus saja sudah, kada mangganti. Nah, kada mangganti tuh. Lah, asal jangan sengaja aja tadi lah. Dan tidak batal akadnya itu dengan matinya salah seorang. Kada batal jar sidin mun ada nang mati salah seorang tadi. Jakanya janji sabulan tadi ternyata tangah bulan mati, itu kada batal belum. Bisa aja ditarusakan tadi oleh nang anak buahnya kah pulang kan. Nah, dan batal akadnya manakala binasa bandanya. Nah, mun bandanya kada ada lagi ya, akadnya batal. Sabab kada kawa dipakai-pakai lagi kan, bandanya sudah hilang. Nah, inilah indahnya Islam. Napa haja gawian, napa haja muamalat dalam kehidupan, ada aturannya supaya kita kada talanggar nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mun sudah tahu tuh, nah, mana nang bisi siwaan nih. Nah, jadi bisa-bisa ai lagi situ pian. Nah, supaya tadi kita tadi kada talanggar, nang manyiwa kada talanggar, hasil daripada apa nang kita siwaakan tadi halal jadinya. Karena kita melakukan transaksinya sesuai lawan syariat tadi. Nya bilanya sesuai syariat, bujur, nah, kita berpahala malah di situ dan kita kada berdosa karena kada talanggar nang kada baik tu lah. Nah, mudahan bujur haja tuh samuaan apa nang kita lakukan dari segi muamalah segalanya lah. Nah, supaya kita selamat dunia juga selamat di akhirat. Nah, kemudian ju'alah. Ini sayembara lah. Salah nanti kita lanjutkan. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu 'anna ya Karim, wa'fu 'anna ya Rahim, wa'fu 'anna ya Arhamar Rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma sallimna wal muslimin wa 'afina wal muslimin, tawaffana muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah, masyaallah, la quwwata illa billah.